Sure o Ranjit bai o TSR ni bihik sujai khe ang swi hinwi. Sure tongjak khe. Bono khe rang. O ang tongwi pai khe wngkhe te. Agi tang tongphuru bo twi bwrwi kaham kaham khe bo tongwi rohor sai sable. Tai ani bwrwi khe to ang bo tongwi se maliya, ani mwkhang bo naising maliya, phai phikha tabuk. Mohadev bai kai rwkha, o je ashram ni borok rok, ashram ni borok rok Mohadev bai kai rwkha. Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe ba tini ni update hwnkha khe, Dara Tori Debbarma de lai thangnai salo hai khe ba bini bihikno je Mohadev mwtai bai tei hai khe ba kaijak hwnwi kok silchamani tei ah jaga o hai khe ba o Damchandra hai khe ba o ah jaga ni Mahaguru hai khe ba ah jaga je guru ta ah jaga ni mwtai rok pujinai bo tei hai khe ba aphuru je Dara Tori Debbarma no tei kok hamya silchakha tei bo chwngno map sana nangnai Tori Debbarma hai khe ba chwngno oro negative kok sainai chwngno kwcharnani nai tongo rok hinwi chwng o kok samarok chwng khnakha. Aboni bisingni tei ani time maya ni bagwi o video full explain khai norokno sai maya, aboni bagwi chwng tini norokno full tei tamo kubui tamo chengera tamo abo pura norokno chwng tini sai khna rwnai, norok video no puilani thaka tei paithak jora tei naidi. First wngkha tei khoroksa media hai khe ba tei chini sir Madhu Debbarma bo tei CID hai khe tei kaisa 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 khe tei kosto khe karikha bo o mwtai manmani tei bahai bo o aphuru interview bo sajak hai khe ba bo mwtai bahai khe man bahai khe kajak bo aborok tei naina muchungo hwnwi nai. Aboni bisingni tei chini Dara Tori Debbarma ni bini bihik bachwi naithok tino thangwi swngwi kha tei hai khe ba kubui no nwng Mohadev mwtai bai kaijak hwnwi nai. Aphuru o bachwi naithok ti saka hai hwnwi nai mwtai bai kunu kaijagwi mano hai de tei ani bwsai ano bui togwi nokni rwkhlaio chuak nwngwi sasti rwo tei ani bwsarokno ang muitu mano, muitu mankhe tangwi nahaya hwnwi swngkha ah jaga o tei chini sir hai khe ba chini sir CID hai khe ba Laibuma TV ni bo. Hinkhe aphuru saka ang rang rok chukyani bagwi, hinkhe nwng ah je ashromo thangmani theka da dera hwnwi saka, hinkhe bo sao aphuru ang deraya hwnwi saka bo. Aboni bisingni tei kaisa kok chwng satai kwlaio tei je Dara Tori Debbarma no map sana nangmani hwnwi samani, a kokno tei hai khe ba borok kwnwino milogwi kok salaikha, mwnwi laikha, hachi khuchi khe tei tamsa problem o jaga no pailaikha. Aboni koyek din age hinkhe no tei khoroksa bini sitcho o dam kwbangni hai khe ba bini sitcho agi bo bai samung khainai tei 4 bosor romwi hai khe ba, bo sai khna rwkha belai belai kheno tei bini tomung sitra hai khe ba podre pod tei bini o tomung sitra rokni tei hai khe ba call recording viral wngjak rok tei ah jaga bini ashromo thangkha kheno kwbangma borokno tei nosto wngo hai khe ba muani montro rok rinai buini bihik bwsano nosto khaio tei omo hai podre pod guru tei lachi machisa o kok sana thangkha khe bo. Hinkhe phaidi hinkhe chwng tei kaisa kok salaiwi tei bo mui masingni rang rok bo sramwi mano rok hwnwi sao tei podre pod khe tei sak sakno belai kheno tei talented hinwi uansugo bo. Hinkhe nwng jodi se aswk sramna omo hai mui masingni rang rok sramwi mano hwnkha khe Ambani song beriya paigela khe bwle bono he diba. Chwngno bo kisa montro rok sadi ta kaka, nwng le dam bo kwbang, dam kom bo borok nai hino, norok le montro bai dam kwbang khainai mano. Hinkhe o clip video no norok kisa sa nai nai di tei video no chajak tongkha khe tei like share khai di tei ani channel no hai khe ba subscribe khainai tei logi twiwi toni di, o video no norok kisa sa nai nai di, hambai norok jotono no. Kiton do. Arjun Thakur ni sitsa. Ke ang tongliya, prai 3 bosorok, bosorok wngkhana borok ni betorok ang kaham khe saiman. Bini bihik tongmani le Mohobru ni. O, mungko wa Damsara ni, ma Damsara mani. Mani na? Bo khe chini guru ta. Aphuru to guru, tabuk hwnkhe ang mendra guru ni ma hwnkha. Bo bai rang bo sana ma phu. Tamo montro bai rang sana mano? Mane chwngno karai kotor kotor pai rwi. Mui masing belai khagrwi. A jaga o SR Delhi commandant rok sokphaijak ma sito. Mane abo bo kisa khna khna, bo saimani sao bini kok no ang makhang chajak tongkha o je SR, o je Mahadev bai kaijak hwnwi samani. Ekdom correct si bini kok, o bwrwi o jaga phaino dero. O jaga je phai, phai je se borok phano muchung ma deranai. Montro bini oro wngkha kaisa muani jadu hai tongo. Oro phaikhe ang khe nwng thangma se ma tongnai am hai. Ang 4 bosor tongjak, nwng onek bhagyo gwnang da sopon nwng ba nini bwrwi bhagyo gwnang nwng oro tongdi, siso hapdi, ano dikha khaidi. Nwng mas kaisa baino 6 bosta rangchak mangnai hinwi sao. 6 bosta mangnai hinwi, hwnkhe nwng ang 6 bosta nangya, guru, ano 1 bosta nukdi. Nwng kobor jani manthai se 6 bosta hinwi sao. Je bwrwi rok, bwrwi kaham phaikha hwnkhe. bohokni rugi hwnkha hwnkhe borok nok dugar kholobwi suknai, like, ai borok amo je muani khai thunai. Hai sina? Ang niji so ang sai khai, nono ang sai khnai rwmani, nwng tabuk a jaga thangkha. Rugi naijak hwnwi thangkha. Nwng to ma khulumnai. Posa chadi. Twi gora nwngdi. Aswkno khairwi mano. Mane chwng no bru bai thang to tabuk chwng chini tang tonglaima hai. Phiri khe se chwng to tonglai. Pure o Ranjit bai o TSR ni bihik thujak khe ano swi hinwi. Siyur tongjak khe. Bono khe ra? O ang tongwi paikha hwnkhe se. Agi tang tongphuru bo twi bwrwi kaham kaham khe bo tongwi rohor sai sab le.